No tsho Hmoob yom, tsho Hmoob ntug xiav, tsho Hmoob ris na, khaub ncaws ris yom, khaub ncaws ris ntug xiav thiab tes xiav tib si na, ces tus size yog size 40 yom. Tus size 40 no kuv yeej qhia ntau zog rau nej lawm tiam sis mas nws yog cev khaub ncaws Hmoob qhov paib xwb tsis tau qhia cev khaub ncaws Hmoob nrog ris ob tug ntug xiav ua ib khub kiag ntawm xub ntiag no rau nram no yom. Nram xub ntiag no ces kuv yuav coj nej los mus xyaum kos kiag rau daim ntaub tias thiab yuav txiav kiag rau daim ntaub tus cim rau nej saib yom. Ces qhov ua ntej no kuv yuav qhia no ces yog lub tsho na, qhia tus size lub tsho ua ntej yom. Ces ib no ces tsho ntev yog 24 na, ib yam qhov paib thiab xwb yom, tiam sis mas txawm lub xub ntiag txawm lub caj dab yom. Ces ob ces xub pwg ces 17 ham ob tau 85 na. Nws tsis muaj qhov txoom ntawm xub pwg ces nws xub pwg yuav tsum dav zog yom. Nqe peb no vas hauv siab 40 ham plaub ces tau 10 ces coj npuaj 15 tau 10 15 yom. Vas duav no ces 35 ham plaub ces tau 8 75 ces coj los npuaj 15 tau 15 na. Ces nqe tsib no vas ntsag yog 40 ib yam lub vas hauv siab thiab xwb yom. Ces coj ham plaub ces tau 10 ces npuaj 15 tau 11 15 yom. Ces nqe rau no ces yog vas qhov tsos tes tau 19 coj ham ob tau 95 no yog lub qhov tsos na. Lub qhov tsos yom, ces yog nqe xya no ces tes ntev no 16 yom. Khaub ncaws Hmoob ces nyob ntawm tus nyiam xwb na, yog tias tus khaub ncaws Hmoob ris no ces xob lam yeej txiav 16 xwb yom. Ces nqe yim no ces voj tes no 13, coj los ham ob tau 65 yom. Ces nej los saib kiag kuv kos hauv ntaub hais tias lub caj dab no nej yuav kos li cas tuaj mus thiaj zoo nkauj no na. Txiav na, nej sij hawm nej txiav ntawm ntaub no ces nej yuav tsum muab daim ntaub quav ob npoo no na. Ces nej muab tus ntug ntaub yom, tig tuaj tom rov tom yus ces nej yuav tsum quav ob npoo ntaub li no yom. Ces nej mam khij tus tau ua ntej na. Nej khij tus tau no kom ncaj no yom. Nej khij tus tau kom ncaj no ces nej mus qhov ntev yog 24 yom. Qhov ntev yog 24 no na, qhov ntev ces nej khij kiag 24 no, yog tus ntug ntaub yog yus li phem kaus tsis txog no los nws yeej tsum seem me ntsis tom ntug ces yuav muab kiag qhov tus ntug no txiav tawm pov tseg los yeej tsis ua cas yom. Ces txiav kiag tawm no pov tseg tau na, tab sis mas yus yuav tsum phwj yog 0.4 me no thiab os. Phwj yus tseem xaws na, rau qhov sab xub ntiag no mas yus xaws phwj li no yom. Ces yus mus saib yus qhov yus tas yus tseg hauv tso na. Mus saib tias saib yus tseg daim lo khawm nyob sab hauv pes tsawg ces yus tseg qhov lo khawm, daim lo khawm hauv yog tuaj mus yog 35 los yog 4 niab 4 xees los kuj tau na, ho yog 15 no na. Ces tam sim no yus nqis lub qhov tsos tes yog 95 yom. Lub qhov tsos yog 95 no. Ces lub duav yog yus nqis 16 na, lub duav qhov nqis 16 no mas yus tsis ntsuas rau hauv, nyob hauv tus xaij yus ntsuas yom. Qhov no ces nyob rau ntawm lub sij hawm yus los kos xwb, 16 no khaub ncaws Hmoob na yom. Ces lub xub pwg no ces lub xub pwg tau 85 na. Xub pwg yus nkag yog 85 no yom. Ces yus nqis yog 1 niab no na. Ces tam sim no yus mus qhov no yog yus muab qhov ntawm qhov 1 niab no coj ham tau 8 yom, tau 85 coj ham ob ces tau 4.25 no. Ces yus rov qab nqis yog 0.5 rau hauv qab no na, ces yus mus txoj kab hauv qab no xwb os. Twb qhia ntau zaus rau nej yom. Ces lub sij hawm nej mus rau kab no tod no ces yog tias tus neeg es hnav, tus neeg nws xub ntiag tus xaij 40 lawm no ces nej mus qhov no tod yog 75 na, 75 yom. Tab sis nws yog ntaub ces kuv tsis sau rau nej hais tias pes tsawg 75 yom. Ces tus xaij no ces koj mus 11.5 li qhov tas kuv los qhia tus xaij lej rau nej. 11.5 ces nej tawm yog 1.5 rau sab nraum no phwj na. Ho lub duav no ces yog 10.5 yom. 10.5, 10.5 tab sis kuv qhia nej lub sij hawm nej xaws yom, lub sij hawm nej xaws tau lub cev tsho los no ces nej los kuaj tus xaij no ces nej tsuas kuaj cov xaij tom no, yuav tus tawv xaij tom hauv ntej no xwb os. Yuav tus xaij tom ua ntej no xwb, nej txhob mus yuav tus tom no, tus no yog tus phaj xaws xwb na. Ces lub sij hawm xaws tag no ces nej nco ntsoov tias nej los kuaj kom muaj tus xaij li tus tom hauv ntej no yom. Tam sim no lub ntsag los yeej yog 11.5 yam nkaus thiab yom. Qhov no ces yus npuaj na, yus muab npuaj xaws rau hauv thiaj li loj loj no, tab sis lub sij hawm nej xaws tau no ces nej los nco ntsoov los kuaj li qhov tus xaij kuv qhia dhau mus ntawd rau nej yom. Kuv ces yeej qhia zoo kawg nkaus rau nej li na, nej saib kuv li no xwb ces nej yeej yuav tsum nkag siab rau qhov nws tsis muaj qhov phu qhov dab tsi, ci loo kiag tus ci nrau daim ntaub kiag na. Ces no tawm 1.7 yom. Tawm 1.7 tau lawm no ces yus mam los siv tus maiv nkhaus los qhoob lub qhov tsos no no xwb yom. Ces tus loj log mis no ces, tus loj log mis ntawm loj log mis no ces nws qhab kab xwb na, nws tuaj raws tus xaij, yog tias nej leej twg ho txiav tsis paub txiav los nej saib raws qhov kuv txiav no na. Nws yog 27 xees, yog nib ces 19.75 yom, 19.75 tuaj txog qhov no na. Tus xaij 40 xaij 38 ces tuaj 19.75 xwb ces zoo hnav yom. Qhov no tod no ces yog niub no ces yog 4 niub yom. Nram taw no los 4 niub yam nkaus thiab yom. Nej mam khij no ces nej mam siv tus maiv nkhaus no los nkhaus qhov tsos. Khaub ncaws Hmoob xwb ces koj txog qhov no ces koj txhob ua rau ib yam tsho mais, yam tsho mais ces koj cia tsis tshua nkhaus qhov no na. Tab sis khaub ncaws Hmoob ces koj nkhaus qhov no me ntsis no kom pais kom nws txhob ua kaum tsev no thiaj zoo nkauj yom. Koj cia tawm kiag, yus cia tawm kiag tus loj rau tom no yog 0.7 xwb na. Ces no ces yus tsis muaj qhov nce li cas na, rau qhov khaub ncaws Hmoob xwb ces yus cia mus 0.5 no xwb yom. Khaub ncaws Hmoob xwb ces koj cia zij no, khaub ncaws Hmoob qho xwb ces koj tsis cam pees koj yuav mus ua nce qhov ntawd kom nws siab cas na. Ces txog pem koj kho ntawd xwb yom. Koj qhoob mus txog pem ces yus mam kho me ntsis pem xwb. Ces tiav li no na, ces kuv kos ib sab no xwb yom. Ces thaum yus xaws, yus xaws sab tod xwb, kuv tsis kos sab tom no na. Rau qhov tias qhov nej leej twg tsis nkag siab nej ho kos kiag tom no los tau, tab sis txoj tom no kos los yus tsis xaws yom, yus tuav txoj ces yus xaws txoj sab tod xwb na. Ces tam sim nkag lub caj dab no ces, lub caj dab no ces nej nkag yog 7 xwb yom, 7 xees na, tiam sis yog cov siv niub no ces nkag yog 2.75 xwb os, 2.75 xwb yom. Ho lub caj dab no nrad ces yog nqis 17 xees, tab sis yog cov siv niub ces nqis yog 7 niub kiag na, nqis 7 niub kiag los haj yam zoo nkauj yom. Ces nej khij kiag no pem no xwb na. Ho yog nej nyiam kom tob tshaj no nej nqis 7.5 los yeej tau ib yam nkaus, tab sis kuv nqis ces kuv nqis yog 7 niub xwb yom. Nqis 7 niub xwb ces koj muab laij tias ib koj xaws, yus xaws ib qho me li 0.4 no pais no na yom. Ces yus mam ntsuas tias lub caj dab nws poob pes tsawg, tseem poob yog 7 xwb no ces yus nyiam tob zog no ces yus mam pais nram hav zog na, 7.5 no yom. Ces kuv nyiam kom 7.5 no rau lub nram hav no no ces yus khij kiag txoj kab yus thiab txoj hauv no, txoj kab yus txoj no pais txoj no phaj xaws xwb na. Ces mam mus kiag txoj no rau pem no yom. Thaum yus mus tau ntawd ces mam kho qhov ntawm no na. Es kom nws caj dab poob tob zog thiaj zoo nkauj yom, 7.5 na. Ces thaum tau no lawm ces koj mam los nkhaus lub caj dab pem no yom. Koj mam li los khij ntawm lub caj dab mus rau tom lub xub pwg no ces tag li no lawm xwb yom. Lub tsho no Hmoob ris na ces tus nteg xiav ces koj mam rau tus nteg xiav qhov no pais xwb na. Ces no kuv qhia kiag no yuav txiav kiag rau nej saib tias mam li ua ib daim npog khawm los rau xwb yom, rau qhov tias kuv muab xyuas daim ntaub nyias nyias ces yog kuv cia muab tseg kiag ua ib daim npog khawm xwb ces nws yuav nyias nyias yom. Nyias tsis zoo nkauj yom, kuv muab txiav tawm ib pliag kuv mam ua daim npog khawm. Thaum lub sij hawm kuv xaws na kuv mam los qhia rau nej tias kuv mam ua daim npog khawm li cas rau yom, nej yeej nkag siab thaum vib thim xaws tuaj mus na. Qhov no tseem yog txiav xwb ces nej cov tsis tau paub txiav ces nej los xyaum raws li qhov kuv qhia txiav thiab qhia kos no. Ces nej mam ho los mus saib dua qhov kuv qhia xaws mas nej thiaj nkag siab na. Qhov no tseem yog qhov qhia nej kos xwb yom. Kuv tus xuj txiav khaub ncaws no mas nws yog ib tug xuj uas yooj yooj yim xwb na. Nws xuj yooj yim xwb, nws txiav khaub ncaws Hmoob los yeej zoo hnav, txiav khaub ncaws mais los yeej zoo hnav yom. Ces nej txiav li no xwb ces qhov tseem ceeb yog nej kom hnav es txhob su nej lub qhov tso no ces nej xaws tus laj laj no kom muaj 0.7 ib yam kuv hais xwb no ces muab npuab nej lub qhov tso nram no me me quav no ces nws ua tais tais mis ces lub sij hawm nej hnav no ces nws qhwv qhwv nej lub cev ces nws tsis muaj qhov su li na. Yog nws ho seem ntaub ntawv ntau no los yus rov qab phwj me los tsis ua cas yom. Yus phwj me ntsis no tawm los tsis ua cas, qhov xaws hais tawm na. Qhov no tawm 0.4 xwb, qhov no tshuav me no koj yim pov tseg no nkim pov tseg ces yus tseg me los yeej tsis ua cas nram taw xwb yom. Ces lub sij hawm nej txiav tau no ces nej saib raws li qhov kuv ua no ntag, nej yuav tsum rhais koob li no na. Nej cov es tab tom yuav kawm txiav khaub ncaws Hmoob muag los yog rau khaub ncaws Hmoob hnav rau lub qab 30 ces nej saib os, nej saib kuv txiav no xwb ces nej nkag siab lawm yom. Thaum nej rhais tau no lawm no ces nws tsis txav na, nws tsis txav ces nej txhob rawm khi txoj kab hauv no na, ces nej coj mus txiav daim nrab qaum tso yom. Kuv cia li tais ntaub keev xeeb no na. Nej tsum tais ntaub keev xeeb tab sis ua ntej nej tais no nej tsum khi tus taw no kom ncaj tso yom. Ces nej yim tus taw zoo lawm ces nej mam muab tais kiag khwb kiag zoo nkauj rau xwb na yom. Ces lub sij hawm nej thuav qhov nej txiav thiaj tsis ua kaum tsev rau qhov no na. Ces tam sim no kuv muab daim xub ntiag txiav tau ntawd coj los tso li no yom. Kuv muab coj los tso li no ces lub sij hawm nej tso no ces nej yuav tsum xuas tom no yom. Nej yuav tsum xuas tom no kom nws nrog tus npoo sab hauv qab no xwb, txhob yog tus tom ntej no, tus tom ntej no mas yog tus phwj xaws xwb yom, tus tseg xaws xwb na. Ces nej mam rhais koob no ces nej xuas pem no nej ncaj ncaj lawm ces nws tsuas poob nthav poob nthav tus npoo xwb yom. Ces nej nco ntsoov tias lub sij hawm nej txiav thaum nej kos no ces qhov no mus rau lub caj dab no ces nws yog 75 yom. 75 no lawm ces nej rov qab kos 75 pem no li no na. Ces qhov no nej tuaj yog 2.75 ces rov qab mus 2.75 li qub yom. Thaum tau no lawm no ces nej siv xees no ces siv 11 xees qhov nqis na. Ho kuv siv 45 yom, 45 qhov nqis ntawm lub caj dab tsho na. Rau qhov tej thaum kuv siv xees siv niub yom, ces kuv tig mus siv xees rau nej los yeej tau ib yam nkaus na. No mus rau tod ces yog 2 niub yom. Sab nrab qaum na, sab caj dab nrab qaum yom. Ces tam sim no ntawm lub txhais tes sab nrab qaum no ces nej tawm rov qab tawm me tom no yom, tawm li 0.3 los yog tej ntawd xwb yom. Ces nej kho me qhov no rau na, kho qhov no kom lub caj dab nws thiaj li tsis rub qhov tom no, rau qhov tias lub sab nrab qaum no ces sab npaj lam na. Ntawm sab npaj lam qhov no no ces nws yuav tsum dav zog yom. Yog koj ua 75 li sab xub ntiag xwb no ces nws nqaim heev na. Ces sab nrab qaum ces koj mus yog 8 lawm yom. Nej saib tias mus 8 lawm na, mus 8 niub yom. Ces thaum nej txiav, lub sij hawm nej txiav ces nej txiav yam raws nkaus qhov kuv qhia nej no yom. Cia li txiav no pais xwb na. Tus leeg nrab qaum mas tsis muaj qhov ntse li qhov no. Nej cia li txiav yog no pais tod tag ces nej mam li txiav lawv kiag lub qhov tso no pais no tod xwb yom. Txiav khaub ncaws no mas nws yog ib yam uas yeej khwv tiam sis yus khwv vaj lub tsev xwb na, ces nws kuj tsis nyuaj yom. Nej leej twg ho nyiam xaws no los nws kuj yooj yim thiab, nej tsis tau nkag siab mas tseem nyuaj xwb, sis thaum nej nkag siab tsis nyuaj na. Ces tam sim no qhov nej yuav xaws no ces nej phwj yom, nej phwj txoj txo na, nej phwj txoj yuav xaws ntxeev rov qab tawm los yog 0.5 na. Yog nej tsis nyiam caj dab loj no ces nej tsis xaws 0.5 los yeej tsis ua cas thiab yom. Nej xaws 0.4 no xwb los yeej ok thiab na. Nej tsis txhob txo tob tob no lawm yeej tsis ua cas yom. Ces thaum tau li no lawm no ces kuv los qhia nej kom hais tias rov qab rho nej rab koob nram no yom. Nej rho koob nram duav na tam sim no na. Ces nej los rov qab los kos txoj kab duav no na. Ces los kos txoj kab pem kawg nkaus no, txoj kab pem qhov nkhaus no yom. Ces thaum tau no lawm no ces nej mam tshev koob yom. Mam tshev koob ntawm lub tsho sab xub ntiag tawm no ces sab nraub qaum tseem nyob tus tus li no na. Ces cov ntaub tsib liag no mas nej txhob siv, nim no peeb khij yom, nej txhob siv daim kib, nej siv daim kib lawm no ces nej yuav tsum tau xaws mus raws na, nej tsis siv no, nej tsis siv peeb khij no yeej tau ib yam nkaus yom. No yog 45 yam nkaus na. Ho yog 45 nws ho nqaim zog los mus 40, 75 no yeej ok ib yam nkaus yom. 45 xwb tau yom. 45 no yeej dav kawg li na, 45 xwb no yeej tau lawm. Ces cia khij kiag txoj kab yiag no rau pem no ces cia sab nraub qaum no ces koj txhob khij kom nkhoos nkhoos yom, yuav khij kom nyuaj yiag zog no yom. Thaum yus khij tau yiag no lawm no ces yus cia nkhaus kiag no xwb na. Mus tua no ces koj mus nkhaus ntawd xwb thiaj zoo nkauj yom, ces mas tawm 15 tod. Mus nkhaus rau dig no xwb ces tab tom zoo nkauj xwb na. No ces koj mus 2 xees ces koj siv 1 xees no, 0.5 no los yeej tau ib yam nkaus thiab yom. 0.5 no nws loj me ntsis no los yus kos ib nyuag me zog los tsis ua cas na. Ces nws zoo nkauj no lawm yom. Thaum lub sij hawm koj kos tag no lawm no ces koj mam li tso tus maiv mas nthaiv yiag no yom. Tus tus no ces koj mam mus khij sab no yeej tau ib yam nkaus, ho nej cov ho tsis swm tes nej siv daim ciab kib no yeej tau ib yam nkaus na. Kuv no mas tus ntaub tshwb lig no mas kuv tsis tshua kos na, rau qhov tias kuv kos ces daim ntaub me ntsis txaij, kuv tsis tshua nyiam kos thiab. Kuv ncaj dab tsi los kuv yeej kos dab tsi li yom, kuv kos peeb khij los yeej ok ib yam nkaus thiab na. Yog nej xav kom sib haum no ces nej siv tus daim kos kos no los tau yom. Ces tau li no lawm na, tau li no lawm ces yog nws tsis pom tseeb los nej mam li siv peb khij rov qab kho dua xwb na. Ces tau no lawm yom, sab nraub qaum no yom. Ces tshuav sab xub ntiag, ces sab xub ntiag nej mus siv daim no los ib yam nkaus thiab na. Nej mus siv daim ciab kib no yeej tau ib yam nkaus thiab yom. Thaum lub sij hawm yus los kib thiab yus los kos txoj kab xaws no ces yus tsuas kos tus laj leeg xaws xwb, yus tsis kos tej laj leeg duav kom tshab pluj plaws li thaum yus kos thawj npaj no na. Kos ces yus tsuas kos maim qhov me me quav ntawm no no xwb, yus tsis kos tshab tod li lawm yom. Rau qhov thaum yus lub sij hawm yus xaws tag ntawd yus tsam los kuj tus xaij na. Ces tau no yom, ces tiav li no na, ob sab tiav li no tag nrho yom. Ces los tshem tshuaj koob li no xwb na. Tshem tshuaj koob no ces kuv qhia nej txiav xwb yom, qhia nej txiav thiab nej kos kom nej nkag siab xwb es tshuav vib thim yuav xaws lub tsho no tuaj mus, es qhov yuav nyuab thiab qhov yuav xaws coj los sib txis thiab yuav xaws tus ntaub xiav li cas rau no los Nej saib kuv mam li los qhia nej xaws qhov txuas mus ntxiv yom, rau qhov tias ua tib npaj qhia ces ntau ntau ces ib tug kawm ces nws siab tsis ntev thiab nws tos tsis tau lub sij hawm, ib tug nws ho tsis nyiam xaws ko, saib yus qhov xaws nws ho yuav nyiam saib qhov yus ko no ces nej mam saib raws qhov txuas mus ntxiv kuv mam qhia vib thim xaws na. Ces vib thim xaws ntawm lub tsho no ces qhov tseem ceeb mas nws kuj tsis nyuaj tab sis mas yuav rau tus ntiag xiav los no yom. Ces nej yuav ua cas nej thiaj rau ib tug ntiag xiav kom zoo nkauj kom txhob txoov no ces nej los saib kuv mam li rau los mus na. Es nej mam saib txuas mus ntxiv qhov kuv yuav rau tus ntiag xiav no lawm no ces tshuav sab nrab qaum na. Sab nrab qaum ces kuv mam los muab nchos nej saib tias sab nrab qaum ces thaum txiav tau los zoo li no na. Nws zoo li no yom, ces nej saib sab nrab qaum thiab sab xub ntiag kuv txiav tag tiav li no lawm yom, qhov twg tsis nkag siab nej mam saib dua na. Qhov txuas mus ntxiv ces kuv yuav, nim no xaws yom, kuv xaws tag no ces kuv mam li ho qhia nej txiav txhais tes los rho rau lub cev tsho size 40 no na, kuv mam qhia nej ho kos txhais tes size 40 tom qab na.